zoo nawb cov niam cov txiv cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus. Hmo no ces Nplog hmo es lawv cov thoom nawb. Coj hmo no kuv coj kuv cov ntxhais lawv tuaj ua si lawv cov thoom nrog Nplog tom Nab Nyiaj no na. Peb saib lawv ua na, Nplog lub npus, lawv cov thoom muaj muaj kab mob tab sis Nplog kuj tseem los cov thoom ua si na. Hlawv cov no yam na. Saum ntuj, ya saum ntuj. Kav xwm. Tig nej cov koj los lawm. Tig koj li los, peb khiav pab. No qw cuag dab tsi, lawv npawg, nej yuav tuaj zoo no xwb na. Niam, koj li los no niam. Vam Mooj saib koj li hos Vam Mooj. Hu koj xwb puas yog? Piam tas no koj cov. Los tom no nkawd kuv coj mus cia tod. Kab ntxhais cov, cov paj coj mus lawm hmo no cov no na. Niam, koj niam thaj paj. Li nqa ntawd mus li. Lub ntawd. Tsaus ntuj es twb tsis pom peb li lawm. Peb mus Lois Kas Thoos na, coj pab ntxhais hluas nkauj no pais Lois Kas Thoos hauv Nab Nyiaj na. Tsaus ntuj, xyov puas pom peb los. Neeg tuaj coob heev, muaj kab mob los neeg kuj xav xav tuaj Lois Kas Thoos ua si hauv Nab Nyiaj no thiab na. Nqis hauv Nab Nyiaj na. Cov pab hluas nkauj no tsis tau wb los hauv ntej. Yog lawv pov kej raug peb xwb. Nyuam no mas muab ntshai rau txawv thaum. Kuv npov ntseg. Lawv ua si puag tid. Puag tid. Twb qo qab teeb no ces yog nrog ua si Lois Kas Thoos na. Peb los txog hauv no ne, peb cov ntxhais no mus Lois Kas Thoos hauv no. Hlawv zoo kub tes. Tsaus ntuj li, tsis pom nej li os. Muab rau es. Ntsuag Nplais, thov txim mas Ntsuag Nplais tos tom no. Los hlawv niag lub xwb. Ntsuag Nplais los hlawv niag lub tom no. Siab nej saib pais ntawd na. Ntsuag Nplais tos tseem maj na. Ntsuag Nplais tos tseem maj na. Tos ib pliag peb pais ua ke mas. Thov txim mas sub yawg. Neb a tib tham lub siab. Koj Nplais, neb ob lub soj, koj lub twg qhais? Tub Yim, koj txhob tseem maj muab xov tooj no nkawd tuav, koj mam ua. Koj saib lawv ua lawm nkaus nkaus lawm. Qw koj lub ceg tsis mas, muab kuv tuav koj qw ceg tsis. Yog na. Ua rau qhov twg mam ua na. Ntsuag Nplais li, ob siab koj li ob siab. Tsis cig os. Yog tseem maj thiab los rau qhov twg ua. Thaij video xwb. Ab niam, thov mas nej ua los hauv ab niam. Niam, koj thov tas los niam tau tim no niam. Thov ces tso hauv mas tso hauv. Tso kiag hauv. Los niam los pem no. Los kom nws mam pais ne. Ab niam muab ntov mas kuv tuav koj tes ib sab tes ua ab niam. Thawb thawb pab niam. Nplais koj thov tas Nplais. Ab niam lub pais lauj. Mam li lub. Lub pais no. Nplais tso, Nplais. Tus toob tuag lauj. Pais tsis zoo saib yom. Pais zoo tshaj plaws yom. Yuav ceev ceev tuag lauj. Pem toj Ntsuag Nplais. Ntsuag Nplais koj saib kev os. Nplais, nplua nplua na. No tes neeb ua tes neeb hlub na. Lawv tas thoom na, lawv tas thoom hmo no na. Tib tham ntag ces yuav lawv pais, tej kev nyuaj siab ces ya mus kom tag. Tsis muaj kev nyuaj siab nyuaj ntsws na. Nyob kaj nyob huv, nyob ntshe txhuv li huv li tej ne, kom tsis txhob muaj mob muaj nkeeg dab tsi ntxiv na. Los lauj, los pais lauj, pais lauj. Kev mob kev nkeeg no dej pais tib si kom tag. Kom nyob kaj nyob huv nyob ntshe txhuv huv li tej xwb na. Hov yuv. Nej cov pais puag nram ub lawm. Pais puag nram ub los, ua yuav, ua yuav cua hlob rau. Pais lauj. Suab Yim, koj lub pais twg na Suab Yim? Los peb los mus tsev lawm. Tas lauj. Tim es nyob tim ntug dej a. Lauj, peb mus tsev lauj. Los mus tsev peb. Tuag sai dhau yom. Los mus, mus nias, peb los mus tsev na. Mus coob coob kawg, tsaus ntuj. Li no na, peb yuav los mus tsev lawm na. Ua tsaug nej lub sij hawm saib peb na, peb tuaj lawm tas thoo tas ces coj peb cov, coj kuv cov ntxhais thiab niam hluas peb los mus tsev na. tsaug na, peb mam sib ntsib dua lwm zaus na.